Yeah. Gu dè na beathaichean, na creutairean fiadhaich, creutairean a bhiodh a' fuireach anns a' choillidh, a bh' ann romhpa nuair a thàinig iad a-nall? Ma dh'fhaodte gun robh beathaichean, fèidh, mamaich, sguanairean, sin an aon rud mar sin dhòmhsa. Yeah. Fèidh is, ma dh'fhaodte gun robh clampaichean a leithid sin ann cuideachd. Aye. Ach bha iad gu math pailt. Yeah. Mar a tha an tachras mar a tha an-diugh. Yeah. Tha diofar mòr ann. Yeah, yeah, yeah. An cuala sibh riamh facal air moose? Facal Gàidhlig? Yeah. Moose? Yeah. Cha chuala. Cha chuala. Yeah. Dè mu na cuileagan a bhiodh ann? Uill, mise na cuileagan mar a tha an-diugh, Dia cuideachadh leotha. Yeah. An cuala sibh riamh guth air am facal a bhiodh aca air mosquito? Chuala mi sin, ach chan eil cuimhne agam air. Dh'inns cuideigin dhomh sin. An e cuileag-fhìneach a theireadh iad riutha? Bhiodh feadhainn aca cuileag bhiorach. Cuileag bhiorach? Cuileag bhiorach. Cuileag bhiorach. Cuileag bhiorach. Agus An cuala sibh riamh facal na cuileagan buidhe? Chuala mi sin, all right. Dè bh' anns na cuileagan buidhe? Cuileagan buidhe? Yeah. Yellow jacks. Chan eil fhios agam a-nis. Leis mar a tha mise ga thuigsinn, 's e nuair a nì am Mars bluachar, bidh na cuileagan buidhe mun cuairt air a' bhluachar. Oh. Agus ma chuireas duine sam bith an t-eagal air na cuileagan ud, èiridh iad suas an àirde dhan adhar, còmhla ri chèile, dìreach ann an còmhlan. Thèid iad a-null pìos agus seatlaidh iad an uair sin air ais air pìos de bhluachar eile. Oh, yeah. Tha cuimhne agam air na cuileagan buidhe air an tòir. Bhiodh iad mar na h-eich, nach biodh? Bhiodh. Yeah. Ach bu chuid mhòr air an tòir. Oh, sure. Bidh iad ag ràdh feadhainn a bhios a' tràfaigeadh còmhla ri chèile. Agus ma dh'fhaodte gu bheil iad car mì-mhodhail agus làn trioblaid. Ach furasta an t-eagal a chur orra. Chan eil e furasta, chan eil e furasta an cuid a th' ann. Uill, ach canaidh iad na cuileagan buidhe riutha sin. Cha bhi iad a' falbh, cha bhi gin dhiubh a' falbh leis fhèin. Bidh iad an-còmhnaidh a' falbh còmhla ri chèile. Dìreach. Yeah, chuala mi seann tè à Washabuck trip, bha i a' toirt dealbh air feadhainn agus cha robh i uabhasach fhèin measail orra, agus 's e na cuileagan buidhe a thug i orra. Uill, tha sin buidhe. Yeah. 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 Uill, bha na h-uillt ann an seo, bha na h-aingean ann, bha na h-uillt ann, 's na pònaichean beaga. Gu dè seòrsa de na creutairean a bha a' fuireach an sin? Bric no? Uill, cuileagan is sruthan beag an toiseach, mar a bha glan bhric. Ò, bhiodh na h-aibhnichean beaga. Aibhnichean beaga, yeah. Bric is aibhnean. Bhiodh, bhiodh. Sin a b' fheàrr a gheibheadh tu ann. Sure, sure. Ach an-diugh, 'S gann gum biodh. Bhiodh salmon gu math pailt an uair. Bhiodh. Bric. Bhiodh. Bhiodh. Bha, agus cha robh e gann an dòigh sam bith. Tha beagan